لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Ya Rab kelamê te Quranê Kerîm fehma wî, hezkirina wî, emelkirina pê ji me re, ji misilmana re, ji ehlê me re hakimiyeta wî ya Rabbî tu bikî nasîb ya Rabbî. Amîn. Me ji Quranê heta huzûra xwe me bi huzûra Quranê bê huzûra xwe ya Rabbî. Dersa me îro sûreyê Nûh aleyhî selatu we selam ji serî da me dest pê bikin ka heta kê derê em karibin pê da Xweda bike nasîb em herin. Sûreyê Nûh aleyhî selatu we selam we ala nebîyîna aleyhî selam mekkîyetun li Mekkeyê mukerreme nazil bîye tîs'un ew semanî we îşrûn ayeten 29 weya 28 ayet li Mekkeyê mukerreme nazil bîye. Bismillahirrahmanirrahîm Ya Rabbî em yardim ji te dixwazin, tu Rehmanî rehmê li me bikî, tu Rehîmî tu di axretê de me efû bikî. Înna Xaliqê alemê dê muheqeq kî me bi ezemet û kîbriya û mezinatiya xwe erselna Nûhen, Hezretî Nûh aleyhîsselatu weselam pêxember olaraq me wî şandiye îlâ qewmihî bi bal qewmî ve yanî ew miletê ku Hezretî Nûh gazî wan kiriye bi bal taet û îbadet û îmana bi Xwedê, a û miletê anêka qewmê Hezretî Nûh bûye. Di erselna îleyhî bi bal Nûh ve me şandiyek çi en enzîr qewmeke yanî tu qewmê xwe ji ezabê Xwedê bitirsîn, bira îmanê bi Xweda bînin, emrê Xwedayê xwe bi cî bînin. Deyca enzîr qewmeke, qewmê xwe înzar bike mîn qeblî en yetiyehum ezabun elîm, di berî ku îtiyaniya wan bike, îtiyaniya qewmê te bike ezabekî ku elem e, elemliyê ezabê axretê ye, weya xwe de ew ezab tofan e ku îmanê neynin, ew ê xwe tala tofanê li wan rake, ew ê tev wê tofanê bimirin, ew ya nika jî ezabekî elîm e. Ya tofan we ya xud jî ezabê axretê. Qale Hezretê Nuh got kî, Ya qewmî înnî lekum nezîrun mubîn. Xalqê alemê ku me Nuh şandiye, Hezretê Nuh aleyhî selatu we selam dest bi wezîfeyê bi teblîxa emrê îlahî kir, got ya qewmê min, miletê min, merivê min, eqribayê min, dostê min ê ku Îlîşkiyê me yê di dinyayê de dayî em exribayê hev in, merivê hev in, îlîşkiyê me ji hev dû heye. Ez ji we re nezîrekî yanî yekî ku ez we ji ezabê Xweda açix net ez we ezabê Xwedê ditirsînim ji xwe re en i'budullahe îbadetê bikin ji Xweda re wetteqû û bêemriya Xweda xwe muhafeze bikin dûr bikin we atî'ûnî ez jî pêxemberê wî Xwedayî me ew tiştê ku ez ê nîşanê we bidim riya ku ez ê nîşanê we bidim îtaa min bikin li pey min werin tiştê ku ez ê we men'î jê bikim ji wî tiştî xwe dûr bikin. Eger ku hûn îmanê bînin Îbadetê Xweda bikin, teqwatiyê bikin, îtaa min bikin, Yagfir lekum min zunûbîkum, ew ê Xwedê Teala hinkî gunahê we efû ke, we yuexîrkum, û ew ê texîra ecelê we bike, îla ecelê musemmen, heta ecelekî bellî ku win îmanê bînin, taetê Xwedê bikin, Hezretî Nûh pêxember qebûl bikin, li pey wî herin, ew ê heta midê ecelê we yê bêtofanî ku ecelê we ye, heta wê gavê ku tala heyatê bide we, hûn ê yaşemîş bibin. Înne ecelallah, muheqeq kî ecelê ku Xweda teqdîr kiriye ew ya, îza cae wexta ku were, la yuexxeru, ew ecel nayê texîrkirinê, lew kuntum te'lemûn, eger ku hûn dizanin. Eger ku ji ehlê îlmê ne, ji ehlê merîfetê ne, ji xwe re tewbe bikin, îman bînin û bêemriyê Xweda xwe dev jê berdin û îtaa min bikin, ez pêxemberê Xweda me û hûn jî qewmê min in, miletê min in, dilê min bi we dêşê. Îca qale, Înna erselna Nûhan îlâ qewmî en enzîr, en enzîr, evî ena çi en e? Asluhu bi en enzîr, îşaret kê kî? Ku evî enê hanêka herfa cara li serê miqedere ye, hesfa carê ye, îsala mecûrê bi fi'lê ve ye. Yanî erselna Nuhan me Nuh şandiye bi çi? Bil înzarî, bi înzara qewmê xwe, ku qewmê xwe bitirsîne ji ezabê Xweda ku îmanê bira bînin. Fehuzife l-caru we usile l-fi'lu, hatiye weslandin fi'l çi ku ma ba'dê enê ye bi çi bi fi'la pêşiya xwe va ku erselna ye. Weye evî ena enun nasîbetu lil fi'lî. Enê ku nasba fi'lê dike. Yanî mana ku nasibê ji bo fi'lê re ye. Yanî ew enê ku daxilî ser fi'la mudare dibe wî mensûb dike. Eynî wî enê hanêka yanî enê mezderîye ye. Diranêka re mabarê xwe dikeve dewîla mezderê çimkî di vir de ew enê ku em dibên nasba fi'la mudare dike ew yê enê hanêka daxilî ser mudare'ê tenê dibe. Ev yê enê mezderê daxilî ser mudare'ê û xeyrê mudare'ê jî dibe. Wel mana yaxud de mezhebê Abu Sîbeweyhî ev en li gorî ku Zimexşerî jê neqil dikiye daxilî ser xeyrê mudare'ê jî dibe eger di wî fi'la ku daxil bibe ku tê de mana emrê û tê de bimîne çi fi'l dibe bira bibe daxil dibe. Wel mana mana ayetê ev. Erselna û xelqê alemê dibê kî me bi mezinatiya xwe, bi ezemeta xwe şandiye Hezretî Nuh aleyhî selatu weselam, me şandiyek bi en qulna lehu yanî erselna bi vî awayî ku me got jê re enzîr qewmeke ey erselna û me wî şandiye enzîr emre bil emrî bil înzarî ku me emrê wî dikin ku înzara qewmê xwe bike, qewmê xwe ji edabê Xweda bitirsîne. Ev ya enê mezderî ye, herfa cara li serê miqedder ku bê ye, ji qebîla Hesf û Îsalê ye. Tewîla ewil ji apê Zumexşerî re, Ve yecuzu en yekûne mufessileten, dibe ku ev enê En enzir enê mufessîre be. Enê mufessîre zatê herfê tefsîrê di du ne. Yek jê ey ye yek jê en e. Ey tewîla tefsîra cumle û mufreda tev dike, en îse sadece tefsîra cumla dike. Îca dibe ku enê tefsîre be, divê îca dibe ku tefsîr be ye ka tefsîra ji kê derê dike, çi dike? Divê li enne l irsale fîhî ma'nel qewlî. Ersala tê de mana qale heye, piçûk tê de mana qale heye. Ew jî wê tewîlê, wê tefsîra înzar yanî ma qulna lehu enzîr. Ve qala Abdullah îbn Mes'ûd, Abdullah îbn Mes'ûd radiyallahu anhu, Enzîr bi xeyrî en, enzîr xwendiye, enzîr. Erselna Nuhan îlâ qewmihî enzîr qewmeke. Bi xeyrî en, de îca bê enê xwendiye elâ îradetil qewlî qalel vira muqeddere. Yanî înna erselna Nuhan we qulna lehu enzîr qewmeke ala îradetil qewlî. Hat en i'budullahe en i'budullahe erselna Nuhan îlâ qewmî en enzîr qewmeke min qeblî en yetiyehum ezabun elîm û qale ya qewmî ku înnî lekum nezîrun mubîn ez nezîrkî mubîn im en i'budullahe. Ku îbadetê Xwedê bikin. Îca ev en i'budullah e nehw en enzîr fîl weceynî. Yanî en i'budullah e bî en i'budullah ye herfa celal serê muqedder e. Eynî weka en enzîrê ye ku me got bî en enzîr herfa celal enê mesderîye. Enê mesderîye, ma ba'dî tewîla mesderê de ye, qalerê muqeddere ala îradetil qewlîye û yê diduwa jî dibe ku enê tefsîrîye be jî. Enê tefsîrîye be jî. Ala îradetil qewlî en ye'budullahe nehwe en enzîr fil weceynî. Fe in qulte sual kîye wa be jî, Xaliqê alemê gotiye, Eger ku hûn îmanê bînin, Yagfir lekum min zunubikum ve yuexxirkum ila ecelin musemma. Eger ku hûn îmanê bînin, erê Xwedê Teala ati'ûnî, amînû wettequllahe ve ati'ûnî û îtaa Xwedê bikin, yagfir lekum min zunubikum. Gunahê we efû bike û we yuexîrkum îla ecelîn musemmen, ew ê texîra we bike bi bal ecelekî ku li cem Xweda belî ye. Ya di vê ayetê de ku divê ecelîn musemmen, qale yuexîrkum me'a îxbarî, îxbara Xaliqê alemê bi îmtînaî texîril ecelî, ecel mumtena îza caa el ecel, ecel were la yestexirûne saaten we la yestexdîmûn. Û di vir de jî divê eger ku hûn îmanê bînî yuexîrkum we hel hada îlla tenaqudun, ev ya nîne îlla yanî di zahîrî de oy mişî hevdu nabe, ji hevdu re zit e. Eger sualekî ewa bê kirinê, qultu Apo Zemexşerî rehîmehullah dibê ez dibêjim kî, Qad Allahu meselen, Xwedê Teala hukm kiriye meselekî, olayekî, şekilekî bi vî awayî. Ku ew hukm çi ye, Xweda hukmê çi kiriye, yaxud ew mesele çi ye ku, Enne qewme Nûhîn în amenû, eger qewmê Nûh îman bînin, dest ji kufra xwe berdin, emmerehum elfe senetin, ew ê Xweda Teala hezar sal umir bide wan. We în beqû ala kufrihim, eger li ser kufra xwe bimînin îmanê neynin, ehlekehum ala re'sî tis'îne mi'ete, mesela gotiye ew ê li ser Emrê wan bigê 900 salî ew ê çi? Ew ê qutala wan be hîlakê. Feqîle lehum, ji wan re hate gotin, Amînû, yanî ji terefê Nuh eleyhîsselam re emrê Xaliq bi wehya îlahî ji wan re hate gotin, Îmanê bînin, eger ku hûn îmanê bînin yuexîrkum, ew ê Xwedê texîr bike we îla ecelîn musemmen, ey îla wextîn, ew ê texîra bike bal wextekî va, semawullahu, Xwe Teala wî wextî zikir kiriye, wa darabehu emeden, û wî beyan kiriye wî wextî zemanekî ku tentehûne îleyhî, hûn ê bigihîjine bi bal wî wextî va, la tetecawezunehu, hûn wî wextî derbas nakin, wehuwel wextul atwelu, Yanî ku çi? Temamil mî elfî, temambûna hezarî. Eger ku îmanê. Sima exbere, Xaliq pê re xeber da ku, Ennehu îzâ câe zâlikel ecelul emed, ew ecelê ku Xwedê Teala belî kiriye ku win îmanê bîn newera hezarî, a wexta ku ew ya were, lâ yuexxeru, nayê teexîrkirinî, kema yuexxeru hâzel weqt, Wexta vî wextî tê texîrkirinê bi şertê ku hûn îmanê bînîn. Welem tekun hîletun ji we re tu hîlekî ku Çare. îmanê neynin tu he? Yanî hîle mana çare seyda. Welem tekun lekum He, hîletun çarekî çare. nîne hindî tebadîrû hûn ecele kin fî ewqatîl îmhalî we texîr. Di vî wextê ku Xweda muhlet û texîrê daye we hûn jî ecele bikin zû îmanê bînin Ji bûna ku çi bin hûn xelas bibin. Qale, Hezretî Nuh aleyhî selatu weselam got kî, Rabbî ya Rabb, înnî de'ewtu qewmî leylen we nehar. Ya Rabbî ez gazî qewmê xwe kirime bi ro bi şev. Yanî sadece daîma wezîfa min teblîxa qewmê min kiriye, min teblîxa wan kiriye. Felem yezîdhum, ev dua min ku min wan gazî kiriya bi ro bi şe bi bal ku îmanê bînin, bi bal îmanê ve, ev dua min zêde nekiriye duayî îlla firare, îlla reva ku ji îman anînê dua min reva wan zêde kiriye, rev zêde reviyane. Ve înnî ya Reb ez kullema de'ewtuhum, her cara ku ez gazî wan dikim, Gazî wan dikim ku îmanê bînin lîtexfîre lehum ji bo ku tu jî wan bixefirînî, a ce'elû esabî'ehum digerînin movikê pêçîka xwe, zika cuzê ye mirad pê kulê ye mirad pê cuz e yanî tamamê pêçîkê naçe ku yanî hinkî wisa dixin pêçîkê xwe di goyê xwe re derbas dikin eger kî ku pêçîk temam jî here goyê wê têkine goyê xwe ji bo ku dengê Hezretî Nûh eleyhîsselam neçe wan. Ce'elû esabî'ehum fî azanihim dikin goyê xwe Westexşew xwe qapat dikin, siyabehim bi cilê xwe qapat dikin ji bo ku ez riyê wan nebînim, ew riyê min nebînin, ez gazî wan nekim. We eserrû westekberû îstîkbaren. We eserrû û ewana nika li pey kêf û kufra xwe, xwe xwe mûş dikin bi kufra xwe û bi xerabiya xwe va derin. We îstekberu û xwe qurre dikin, îstikbaran bi qurre kirin, xwe mezin dikin, yanî tenezulê ku li dawa min godarî kirin ku ez de wan dawetê bi bal îmanê dikim, tenezulê vî awayî nakin, goyê xwe mûş dikin li pey vê kîbr û xurûr û û mezinatî û xerabiya xwe derre. Ya Rab, Sümme înnî de'ewtuhum cîharan, di pey şev û rojê de ku ez gazî wan dikim, min açiq gazî wan dikir. Sümme înnî a'lentu lehum, min ji wan re î'lana ji wan re î'lana emir kir, yanî gazîkirinê kir. We esrertu lehum, û min ji wan re bi dizî kir, îsraren bi dizîkirin. Fequltu, min ji wan re got kî, Îstagfirû Rabbekum, taleba mexfîretê bikin ji Rebbê xwe, înnehu Rebbê we kâne gaffâre, pir meriv dixefirîne, gunahê meriv distirîne, meriv efû dike, îhtiyaceyê bi ezabê meriv tune ye, dixwaze ku meriv çi bike, meriv tewbe bike vegere malê ve. Ade îca eger kî îstagfirû Rabbekum înnehu kâne gaffâre, Hûn îstixfarê bikin vegerin, yursilîs semae, ew ê Xwedê Teala asîmana bişîne eleykum li ser we, mîdraren bi barana pirr, ew ê Xwedê Teala pirr ba bol bol baranê bide we. Û we yumdîdkum, û ew ê Xwedê Teala we teqwiye bike, bî emwalîn, bi mal ew ê pirr bide we, we benîne, ew ê lawa bide we, we yec'al lekum cennatîn, ew ê Xwedê Teala baxçê Rez û xurma bigerîne ji we re, we yec'al lekum enharen, û ew ê çema ji we re çêke, ma lekum la tercûne lillahî weqara, çi bûye ji we, çi hatiye serê we ku la tercûne weqaren lillah, ku umîda ezemeta Xwedê nakin, vegerin bi bal Xwedê ve bila Xwedê van tiştanêka bide we, fayda we ya dinyayê ye, pê dinya we tamîr dibe û ew gunahê we jî efû dibe. Hem xelasiya dinyayê hem xelasiya axiretê çi bûye ji we re wina? Hal ku hûn bi xwe jî dizanin kî di nefsa xwe de we qed xeleqekum etwaren, Xwedê Teala di aşama aşama de we xwe we kiriye. Ewilî xwelî bûne, ji xweliyê bûne damla avê, ji damla avê bûye bûye xweyn, ji xweynê bûye goşt, ji goşt bûye meriv hûn hatine dinyayê. Elem terew, ey qewmê min, we nabînin, keyfe xeleqallahu seb'a semawatin tibaqa, çawa Xaliqê alemê xulq kiriye heft asîman tebeq li ser tebeqê xulq kiriye. Ew evê ku vî asîmanê tebeq li ser tebeqê xulq kiriye, ew yanê ka ez qasidê wî me, elçiyê me, ez dawetî we dikim bi bal emrê wî ve, eger ku emrê wî bi cî neynê ew ê ezab bide we. Ve ce'alel qemere fîhinne nûren, û Xwedê Teala gerandiye hîvî di asîmana de kiriye ronkayî, bi îşiqê tîrijnê rojê ku didine hîvê, ew ya jî tam dibe ronkayî kî pê erd ronî dibe, hûn ji xwe bi şevê di ciya de derin, heywanê xwe diçêrînin û seyahetê dikin. Ve ce'aleş şemse siracen, Xalqê alemê gerandiye di asîmana de rojê kiriye lamba ji we re. Temamê erdê pê ronî dike û erdê isinmîş dike. Bi hîvê ziraetê ve zebzê ve boy digirin û bi rojê jî hêk çê dibin. Bi germê jî çê dibin. Meywê ve şêrîn dibe, xweşik dibe, ê tirş tirş dibin, ê miz miz dibin. Yanî baran kî ye hinkî miz in, hinkî tirş in, hinkî şêrîn in, hinkî tehl in. Hema xweş in û xweş in, xweş in. Nî'metê Xwedê mercê têr nake. Wallahu Xaliq enbetekum minel ardî nebaten. We şîn kiriye ji erdê enbaten nebaten bi şîn kirin. Yanî Wallahu enbetekum înbaten û fenebettum nebaten. Xelqê alemê we şîn kiriye bi şîn kirin û hûn jî şîn bûne bi şîn bûn. Hûn jî şîn bûne bi şîn bûn. Yanî mana Enbetekum, yanî ku bavê we yê Adem ji xweliyê çêkiriye kiriye meriv. Sime di piştî ku Xaliqê alemê we ji axê çêkiriye û yuîdûkum fîha ew ê we ewde bike bi bal axê ve, hûn ê bimirin, hûn ê herin dîsa bikine nezîkî axê, wekî ku Xaliqê alemê gotiye, Elem nec'alil erde kifate. We yuxrîcûkum, ew ê Xaliq we derxe. Ji erdê îxracen bi derxistin, wexta ku zemanê wî were, hîsab were, qiyamet were, ew ê Xaliqê alemê we ji erdê derxe. Wallahu ceale lekumul arde bîsata. Xaliqê alemê gerandiye ji we re erdê, giradê wekî çi? Wekî bîsatekî, wekî doşekekî, Weke cîraxekî, cîrax, seyda cîrax. Cîraxekî ji xwe re raxistiye, çayîra wî heye, zebiyê wî heye, meywî wî heye, fêkiyê wî heye, ziraetê wî heye, baqilê wî hene, hene û hene her tişt heye. Lîteslukû mînha, ji bo ku hûn silûvek bikin mînha ji erdê, silûka subulen fîcaca. Awan riyê wasi'ê fire, hûn ji xwe herin bigerin, dinyayê bigerin, ezemeta Xweda bibînin, Xaliq çi ji we re çêkiriye, her tiştî ji we re çêkiriye ku hûn jî ji Xwedayê xwe re wî nas bikin, jê re îbadet bikin, tabi'ê pêxemberê xwe bikin. Îca pêxemberê Hezretî Nûh aleyhî selatu weselam qale Rabbî înnî de'ewtu qewmî leylen we neharen. De'ewtu qewmî leylen we neharen. Ya Rab, bi gavî qewmê xwe kiye bi şev bi roj. Yanî daîmen. Mana bi şev û bi roj, yanî ne ku ez qerane dame min îstîrehet nekiriye filan nekiriye. Yanî mana ev e ku ez misirê li ser dawetê me. Ez daîm dikim yanî mîn xeyrî ciddî me yanî daîmen ciddî me. Mîn xeyrî fitûrî bê sistayî. Mustegrîqen bîhî bi duayê ez xerq dikim bi duayê el-ewqate kulla temamê wextê xwe ez dawayê de derbas dikim ez dibêjim kî min îmanê bînin ezabê Xwedê giran e welleh û merivê min in eqribayê min in û ez merivê we me naxwazim ku ezabê Xwedê ji we re çêbibe. Îca dibê kî Hezretî Nûh aleyhî selatu weselam Ve innî kullema de'ewtum litagfire lehum ce'alû asabî felem yezîdhum du'aî îlla firara. Xelqê Hezretî Nûh got kî, Rabbî înnî de'ewtu qewmî leylen ve neharen felem yezîdhum du'aî îlla firara. Duayê min ancak xwe felem yezîdhum du'aî îlla duayê min wan zêde nekir îlla firara, îla reva wan zêde kir. Cu'ile du'a'u faile ziyadetil firari felem yezidhum du'ai got. Zêde nekiriye wan duayê min. Duayê min duayê min reva reva wan zêde kiriye. Gazî kirina min ku ez gazî wan ê îmanê dikim reva wan zêde kiriye. Wel mana manayet ev. Ala ennehum Evan qewmê min, îstadû îndehu, zêde kirine li cem dua min. Çi zêde kirine? Firare. Firarê zêde kirine. Çima firarê zêde kirine? Li'ennehu sebebu ziyaretî, çimkî ev dua min sebebê çi ye? Sebebê zêdekirina reva wan e. Ve nehw benzerê viya, Fezadetum rîsen îlâ rîsihim ve matû ve hum kafirûn. Ev ya li ser kî ya dibêje? Sûreyê Tewbe ye ez zanim. Yanî neîmananîna wan ew ê kufra wan zadetum rîsen îlâ rîsihim. Yanî pîsîtiyê bi ser. Pîsîtî li ser pîsîtiyê ji wan re zêde dibe. Yanî wextê ku îmanê nayînin daha jî kufra wan zêde dibe ha. Belê. Pîsîtiya wan. Û di ayetekê dî de jî fezadetum îmanen ve hum yestebşirûn. Ewan zêde dike ji cîhet îman ve yanî teblîxa emrê Xweda îmana wan zêde dike. Ju'ile d-du'a'u fa'ile ziyadetil firari ve inni kullema da'awtuhum Ju'ile d-du'a'u hatiye gerandin dua fa'ile ziyadetil firari fa'ilê ziyada revê yanî gazîkirina min reva wan zêde dike. Wel ma'na ennehu evê qewmê min îzdadu indehu Zêde dikin, indehu, li cem duayê, firaran, firarê zêde dikin, li'ennehu sebebu ziyadetî, ev dua sebebê ziyada firayê, ve nehu, fezadetum rîsen îlâ rîsihim fezadetum îmanen. Îca lîtagfire lehum. De'ewtuhu di ayetê kerîme de îlâ firare. Ve innî kullemâ de'ewtuhum litagfire lehum. Ve innî kullemâ de'ewtuhum litagfire lehum. Litagfire lehum de'ewtuhum litagfire lehum yanî liyetûbû an kufrihim. De'ewtuhum liyetûbû an kufrihim. Ya bir sekin bak peki. Ve inni de'ewtuhum litagfire lehum liyetûbû an kufrihim. Ez gazî wan dikim ji bo ku tewbe bikin ji kufra xwe, ya ku tewbe bikin fetagfire lehum. Tu ji wan bixefî. Fezekere el-musebbebe ellezî huwe hazzuhum. Xwe Teala zikir kiriye ew musebbebê ku ew musebbeb para wan e. Xalîsan sade para wan e, ji wan re ye. Ku çi ye? Liyekûne eqbehe li'eradihim anhu. Ji bo ku bibe daha qebîh ji î'rada wan ji wî payî. Çimkî eger ku win bînin îmanê bînin divê kî ew ê Xwedê Teala malê we zêde bike, canê we zêde bike, ewladê we zêde bike, umrê we zêde bike. Ev ya sadece para wan e. Ez wina. Adêca evî me. Seyda, li benî ew Fezekere aş. el-musebebe ellezî huwe hazzuhum xalîsen liyekûne eqbehe ji bo ku bibe daha qebîh li'eradihim anhu ji vî parî. Seyda. Seyda parî be. Kerem ke Seyman Sara, kerem ke. Aborî kerem ke. Seyda, Seyda li vira tîne çima ev yanî daweta wî sebebê tewbê ye. Îja sebebê mexfîretê dîrek olarak nine. Îja çima haniye kiriye musebeb texfîre ye. Çima wî haniye. Çunkî hêna texfîre musebebê tewbê ye, tewbe jî musebebê dawetê ye. Îja ji bo dibê lî texfîre lehim menfîeta wan di vir de dide xuyakirin. Wexta îrada wan çêbe, halbikî tişkî ji destê xwe direvînin ku mexfîret e yanê. Yanê eslinda ev mexfîret yanê dawet ne sebebê mexfîret e, dawet sebebê tewbe ye, tewbe sebebê. Sebebe anî sebebê liyekûne eşna aleyh. Ey leyse meqsûdî min dawetikum ilel îmanî we taati siwel menfîati wel aîdeti aleykum. Seyda ez jî tişkî bêjim. Belê. Seyda. Efendim. Gava îrada ji tewbê qebîh e, lê îrada ji gufrandinê daha qebîhtir e Seyda. Ji ber wê Xweda Azze ve Celle ji vê re got lîtexfîre ji bona ku wan pîs bike yanî. Fema eqbeha îradekum amma yenfeû yanî îrada we ji tiştê ku menfîetê dide ji viya daha qebîhtir, daha şenîhtir çi heye eceba? Men. Şeddu mesamî'ahum îca wan jî qapat kir guhê xwe an îstîma'î dawetî ji sehkirina daweta Hezretî Nûh aleyhîsselam. Westagşew thiyabahum wetegattew biha xwe qapat kirin bi cila. Keennehum sankî mesela xwe qapatkirina bi cila ser çavê xwe girtin ji bo Hezretî Nûh wan nas neke, keennehum sankî ew talebû talebe kirin kî en tegşahum wan qapat bike, siyabhum cilê wan wan qapat bike, ew tuweşşiyehum en tegşahum siyabhum yaxud de cilê wan wan qapat dike ew tuweşşiyehum. Weya xwe te texşiye hom. Seyda, Îma mînel ğîşayî ew mînet texşiyetî. Deqekî en texşahum westexşew siyabahum Ew tu ewan xeşî. talaba ku xwe qapat bikin bi cilê xwe we texettew biha keennehum talebu en texşahum cilê wan wan qapat bike ew tu xeşiye hom. Yaxud de tuxeşî qapat bike cilê wan, eswabê wan him wan, siyabê wan wan. Ê firqa her du her du mana çi ye? Seyda firqa her du mana firqa her du mana çi ye? Seyda her du mana jî yek jê îstexşew ye û yek jî xeşşa ye, texeşşa ye. Xeşşa yuxeşî tuxeşî. Yek jê babê ferrehe ye, yek jê babê îstef'ele ye. Yek jî ya wan taleba qapat kirinê kiriye, yek jî yanî pir cila li xwe qapat kirine. Meşîn cil qapat dikin him wan cil wan qapat dikin. Li ella yubsirû ji bo ku çi nebîn ew Hezretî Nuh nebîn. Keraheten nezerî îlâ wechî men yansahuhum aciziya ji nêrtina val wechê wî pêxemberê ku nesîhetê li wan dike fî dînîllahî, dînê Xwedê de. Weqîle, Qîleyî gotiye mesela ku ew riyê xwe qapat dikin li ella ya'rîfehum ji bo ku Hezretî Nuh wan nas neke. We yu'addidû teqwiya ku ji bo Hezretî Nuh wan nas neke teqwiya vê gotinê dike qewluhu teala, Ela innehum ewana yethnûne sudûrehum singa xwe vedigerînin. Liyestexfû minû ji bo ku xwe ji Hezretî Nuh veşêrin. Ela hîne yestexşewne thiyabehum di wê ana ku yestexşewne ku xwe qapat dikin siyabehum bi cilê xwe. Waw ev ya nika jî dide fêmkirinê ku çi ye? Dide fêmkirinê ku xwe ji Hezretî Nuh yanî ji bo ku Hezretî Nuh wan nas neke û Hezretî Nuh wan nebîne. Îcar bê we eserru westekberu istikbaren, eserru çi ye? El israru min eserrel hîmaru alel aneti, eserre goyê xwe mûç kiriye, el hîmaru evûrin kerê wehşî, alel aneti li ser evê ê dîşî, yanî goyê xwe bi pê de mûç kiriye û li pey dere ji bo ku îşê xwe pê biqedîne. Îza serre uzuneyhi goyê xwe mûç ke û eqbele aleyha û berê xwe bide ser eva anet, yekdîmuha we yetruduha û yekdîmuha wê biqewirîne û we çi bike pê biqewimîne we yetruduha terda wê bike ji wê tek bike îşê xwe pê biqedîne. Yanî dêmek mana sî ev. Îca evana jî eynî weka wan keran e, xwe qapat dikin, goyê xwe mûj dikin û xwe ber bi gunaha didin yanî. Mana yek. Waqbele yekdimuha we yatruduha eva anet Seyda bi qewmî dike û. Eserru yanî we eserru yanî wisa hidetlî ne li serê ne mana yanî ana we eserru te çawa mana kir yanî? Seyda israr dikin israr. Ê herê a wê maneya. Bi sada got kî binê lê çi mane kir ji kê derê mane kir yanî ku evana jî miletekî wek key heywanê wehşî ne fehma wan tune ye. Çawa heywanê wehşî bi vî awayî dike ji bo îşê xwe qedandin û kêfa xwe diqedîne. Evana jî eserr û ewaneka jî xwe îsrar dikin bi çi de li ser bêemirî û xerabiyê xwe wê de didin û bal xerabî û pîsîtiyê ve didin îşê xwe bi wî awayî diqedînin. Dînlemîşî û teblîxa duayê Hezretî Nuh nakin. Gazî kirina Hezretî Nuh nakin. A manayê. Ez zonan. Ez jî ewa jê fehm dikim. Yanî çawa ev kerê nêr li ser eva mê wisa aşiyî şekilde wisa hicûm dike û jê naqete û îsrarlî ye û bi ser de diçe, evana jî bi ser kufrê de bûyne weyna. Di îsrarkirinê de weke min ne ku di îşqedandinê de ana weke ku tu vê îşê xwe dixwaze pê biqedîne û kêfa xwe bike û Yanî ew. Çi ye zêde ew kufra xwe ye, heyata xwe ye, dinyayê îçtîmaîyetê xwe ye, dinya sadece ber bi Hezretî Nuh neçin Hezretî Nuh teblîxa wan. Ez welamê te me. Yanî di îsrarkirina vê îşî de îsrara wî û îsrara wî benzetmiştî ev dike. Ne ku îşqedandina wî û kêfa wî û kêfa wî benzemiştî ev dike. A ne wisa wê maneya. Ew wisa jê fehm dikim belkî ez yaniş bim jî. Belê ziwan. Belê. Kerem ke. Istu'ila lil-iqbali alel-maasi yavaş xwe dibêje. Ev esere çawa ew ebûrin heywan Misirê li pey wan here ew here jî Misirê li ser ku berê xwe bidin gunaha û wel îkbabî aleyha û xwe bavêjin bi ser dev bavêjin li ser gunaha a meqseda vana jî bi vê tebîrê daye ji bo vî awayî. Westekberu we exezethumul îzzetu îzzetê wan girtiye îzzeta min îttîbaî Nûhin we taetî ji mutabeeta Nûh û jî taa Nûh. Îzzetê wan girtiye wa em bibine tabi'ê Nûh. İca vestekberu istikbaran masdarê aniye. Divê ki ve zikrul masdarî tekîdun istikbaran tekîda istekberuye ve delaletun ala ferti istikbalihim ve atuwihim li ser ferta istikbala wan yanî istikbala wan hudûdê xwe derbas kiriye û utuwa wan ewan di atîtiya xwe de di aşîrîtiya xwe de ewan heddê xwe aşmiş kiriye. Feyî qulte sual kî ewa bê kirinê, Zukîre ennehu Hezretî Nuh aleyhîsselam deahum leylen ve neharen ewil got roj û şev Sümme deahum ciharen pê re jî got Înnî alentu lehum ciharen Sümme deahum fî sirrî vel alenî îca pê re îca hem bi dizî hem aşkerayî Feyecibu en tekûne selase deawatin muxtelîfatin Bibe sê dawê degişik heta yesihel etfu heta ku etfu wan bi serê ve be sehîh. Eger sualkê wan bêjê qultu ez ê bêjim, Qed fe'ele aleyhi selatu ve selam ve ala nebiyina, Hezretî Nûh ala nebiyina ve aleyhi selatu ve selam eynî ewa kiriye. Kema yef'elüllezî çawa dike ew însanê ku ye'muru bil ma'rûfî ve yenha anil munker. Fîl îbtîdaî di ewil de emir dike emrê bi marûf û nehya munkerê te ra bîl ewel. En qolay, en rehet dest pê dike. We tereqî fîl eşeddî yewaş yewaş pêş da ba zorê diçe fel eşed. Fe îftetehe, Hezretî Nûh aleyhîsselam başlemiş kiriye bil miznahetî fî sirrî ewilî bi dizî kiriye ji wan. Felemma lem yeqbelû, bi dizîtiyê qebûl nekirin, Thenna bil mucaheretî, bi tiliya wî Hezretî Nûh aleyhîsselam açiliye ji wan re kir. Felemma lem tuethîr, wexta ku ev ewilî jî bi pera mucaheret di wan de tesîr nekir, Thellethe bil cem'î, Teslîs kir bi toplumkirina beynel îsrarî wel î'lanî di navbeyna hem bi dizî hem aşkereyî de re siye çêkir. We mana sümme û sümme înnî a'lentu lehum ve esrertu lehum îsraren ed-delaletu ala tebaudil ehwalî evan hala hinek kiriye kiriye ev nebiye paşê ê din ev nebiye paşê ê din evan hala ji hev dûr in. Liennel cihare eglazu minel îsrarî açıqkirin Ji bi dizîkirinê daha xelîz e. Wel cem'u beynel emreynî nabeyne îsrar û î'lanê de exlezu min îfradî ehedîma ji îsrara bi tenê we ya ji î'lana bi tenê. Pekî we cîharen lafzê cîharenê mensûbun bî de'ewtuhum mensûbê de'ewtuhumê ye nasben li masderî. Çimkî de'ewtu dibe de'we dizî û aşkera. Ama wiga cîaran bibêje dibe new'ekî ji de'wetê, de'weta aşkera ye. Mansûbun bî de'ewtu nesbel masderî lienne dua ehedû new'î. Dua yek ehedû new'î el cîaru yek ji hedû new'ê duayê aşkera kirine yekî dizî kirine. Fenusile hatiye mensûbkirinê cîaran. Yanî Seyda, weka vê de'ewtum de'wen cîharen wisa yanî ev ya ev ya sîfete ji bo Musa. Na na de'wen cîharen ne ji xwe cîharan bi xwe mef'ûlû mutlaq. Çima îcabî ku tu de'wen cîharen dua cîharen î nabe. Çima çimkî wekî ku dibê çi qe'edtul qerfesa e. Qe'edtul qerfesa ê ev qerfesa jî newek qe'edtu rûniştin terçoka dibe. Çarmêrkî dibe, lingê xwe dirêj kir dibe, her dirêj pir rûniştandê. Ama bi te got el qurfesa a ew rûniştanda çarmêrkî. Ê ev rûniştanda çarmêrkî ne levekî. Seyda, Kitabê nahwê de ji xwe dibê qe'edtu qu'ûd el qerfesa, dibê de qu'ûdê muqedder dike dîsa. Walla Abu Zemexşerî wan hûn dibînî kî el qurfesa tê mef'ûl mutleq ji pêş çi be qe'edtu be, ev ciyare ji mef'ûl mutleq ji pêş de'wetu be de'ewtu be. Men. Nesb el qerfesayî biqe'ede çima? Lîkewniha qerfesa ehede enwa el qu'ûdî yek ji new'ê qu'ûdê ye. Ew yaxud ev cîhare mensûb in bi de'ewtuhum liennehu erade bi de'ewtuhum yanî cahertuhum. Ê wexta ku cahertuhum be. Daevtu cealtu be cihalen ji wê gavê mef'ûl mutleq e ama lafzê wan ne yek be jî mana wan yek e. Ev bû yek, yekî din jî em bêjin. Ve yecuzu en yekûne sifeten li masderî dua. Ev cihalen îca wekî Mele Şakir got sifet de ji bo masderê dua ye. Bimana daewtuhum duaen cihare. Îca ciharen wê gavê masder e ey mucahiren bî, mucaheren bîhî. Duayekî ku cehr pê hat têkirin. Halûkînê wê duayê ya sifetê wê duayê ku cehr pê hat têkirin. Weya ev ciharen masderun fî mewdil halî. Masder e di dewsa halê de ye. Yanî ku hinkî mucahire, mucahire hingî bîye nefsa cehrê. Ey emarahum bil îstîxfarî lezî emrê wan kiriye bi wê îstîxfara ku huwe tewbetu anil kufrî wel measî ve qeddeme îleyhim el mew'ide bîma û teqdîm kiriye bi bal wan ve û sozdayîna bîma huwe ewqe'u fî nufûsihim wî mayê ku daha di nefsa wan de sabitî ye, qerarlî ye û ehebbu îleyhim daha sewimlî ye ji wan re minel menaf'il hadireti ji menfîetê dinyayê wel fewaidil acîletî ji faidê ecele ku ew ê malê we zêde bike, ewladê we zêde bike. Lê îcarê we qeddeme îleyhim el mew'ide bi vî awayî tergîben fil îmanî ta teşwîqa di îmanê de we berekatî di bereketî îmanê de we taetî û tergîba di taetê Xwedê de we netaîc ya di netîcê taetê ku ew ê çi derkeve mîn xeyrî dareynî ji xêra dunya û axretê. Kema qale Teala jî gotiye, Ve uxra tuhibbûneha nesrun minallah ve fethun qerîb. Înşallah, înşallah. Yeka din jî hûn jê hez dikin, yardim ji Xweda de û nesrekî jî tuhibbûneha hûn hez dikin, nesrun minallah ve fethun qerîb. Fethekî nêzîk, fetha Mekkê ye. Weya fetha Xeyberê ye. Ayetekî din, Welew enne ehlel qura amenû wetteqew, eger ehlê bajara yê leşika îmanê bînin bêemriya Xwedê nekin, lefetahna aleyhim berekat minessemai wel ard, em ê bereketê erd û asîmana, bereketê asîmana li ser wan baranê, bereketê erdê jî ji rehetê wan jî. Welew ennehum eqamut Tewrate, eger Yahûdî Tewratê bi cî bînin, wel Încîle Xiristiyan, we ma unzîle îleyhîm min Rabbihim û tiştê ku nazil bûye bi bal wan ve ji terefê Xaliqê wan da, eger ku wan bi cî banîna, leekelû min fewqihim, ew ê ji seriya xwe da bixwarana ji zebze û ji meywe û ji fêkiya, û ew ê ji te li benê lingê xwe da jî ew ê tiştê ku di erdê de çîn dibin ew ê ha. We min tehtî erzulihim jî ye. We min tehtî erzulihim. Welew welew îsteqamû ale't-terîqetî lesqeynahum ma'en ğedeqa. Eger ku ew bisekinin li ser riya rast, terîqa ku Xwedê Teala emrê insana musulman insana musulmana kiriye ku li ser wê rê saxlam bin, di wê rê de musteqîm bin, rast Doğrî bin, têkoşa bin, lasqeynahum em ê xwe tala dê dê wan av bidin, ma'en ğedeqa. Weqîle kîlek ewa gotiye, Lemma kezzebûhû ba'de tûlî tekrîrî da'wetî, Wexta ku qewmê Hezretî Nûh aleyhî selatû weselam tekzîba Hezretî Nûh kirin, di piştî ku pir tekrîra dawetê çêbû, Hebesallahu anhum el-qatre, Xwedê Teala baranê ji ser wan birî. Wa aqama erhame nîsaihim erbaîne sene, 40 sala jî pîrekê wan zarûka nanî. Eqîm hişt, bêsebî hişt. Warewiye seb'îne, 70 sal. Fewe'edehum Xweda vana soz da kî bi ennehum în amenû eger îmanê bînin, rezekahumullahu teala el xisbe bolix ve defe anhum ma kanû anhû ew tiştê ku tê de ye Xwedê ji ser wan rake. Ve an Umere radiyallahu teala anhû ennehu, Hezretî Umer, xerece yestesqî, derket kî teleba baranê dikir. Bi mecadi'i semai. Mecadi'i semai. Yani Seyda فما زاد على الاستغفار فقيل له قباص ها؟ خرج يستسقي فما زاد على الاستغفار فقيل له ما رأيناك استسقيت فقال وروي عن عمر رضي الله تعالى عنه أنه خرج يستسقي تمام فما زاد على الاستغفار يسأل استغفر الله تشكي لنك تمام فقيل له ما رأيناك استسقيت ما ندي كنت طلبا بارانيك أه؟ فقال حضرت عمر قو ولا استسقيت طلبا بارانيك ليه بمجاديح السماء التي مجاديح جمع مجدحية مجدحية زائدة الإشباع Sterke Seyda. أه؟ ستركه بلان ستركه آسمانی کو یستنزلو بیا ته نازل کنی بلان ستركه علما تروبا من يا شبه حضرت عمر تشبيه الاستغفار بالأدواء الصادقة التي لا بلان ستركه کو راستن yanlışi nakin baran جوانتي باران دباري وعن الحسن أن رجلا شكا إليه الجدبة حضرت عمر قلت والله تطلق شكاتا قطلق فقال استغفر الله قلت بجا استغفر الله سيدا فشكا إليه آخر الفخر سيدا إليه ببار حسن سيدا أفندم إليه ببار حسن بصري ولينا أن رجلا شكا إليه بالحسن والجد الجد بل بله في الوقت حدث عمر دور بله وهي البلا فقال استغفر الله ها فشكا إليه آخر الفقر وآخر قلة النسل ضربتنا وآخر قلة ريع أرضي كار أرضي وهندك فأمرهم كلهم بالاستغفار ولا خير استغفر قل بما بين استغفر الله استغفر الله استغفر الله يخذت بله فقال له الربيع ربيع كر بن الصبيح قلت أتاك رجال هنك زلامات باته يشكون أبوابا شكاية هلكي بابك مسألك شكاية حالك ويسألون أنواعا وسوالا تشي تشي تكر فأمرتهم كلهم بالاستغفار أمر اتبع تكرك وهم عرفت استغفار يمكن يخدي شيء والتوبة مقدم فترى له حضرت حسن خان جرى هذه الآية هذه آية القرآن أرسل السماء عليكم مدرارا استغفروا ربكم أرسل يرسل السماء عليكم مدرارا بله استغفار ربكم كان قلت على آسمان بسر ودا برا ربوش والسماء المظلة أباكم قلقتك لأن يعني المطر آسمان يعني آسمان أولها آسمان أول يعني حول حول مقصد حول مظلة أو ما سيدك حول بله لأن المطر من مظلة بين الصحابي والأسمان ويجوز أن يراد الصحاب أو المطر بله يا بارا بله من قول الشاعر إذا نزل السماء بأرض قوم يعني نزل السماء السمان يعني حول ويا بارا بله رأيناهم وإن كانوا غضوبا أما عبد شيء وانشين دكين ولو كي كيف وانجيني رضا بن عاجب بله إذا والمدرار يرسل السماء عليكم مدرارا الكثير الدروري أقول درور أو فرع يعني وقع وين أرضي فرع لبرتي بله مدرار مفعال مما يستوي فيه المذكر والمؤنث كقولهم رجل وامرأة معطار ومدفال معطار مدفال معطار شيء مدفال شيء معطار عليك خبر مينا خوش دغد خون مينا سيدة. هو عطار آه. تمام دينا خوش مدفال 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 يعني قالبي يعني مفعل إيه بطلت جواد قالب قالبي بيو مفعال ومدفال. Mîtfar qalibe. Cennatî. Qalibe qalibe. Yec'al lekum cennatî. Seyda besa li vira. Seyda li ser cennatê besa cennat. Bila ser cenneta bisek. Wextê camiyê ya. Seyda ew mîtfalin jî bi mana bîna pîs a. Bîna pîs e. Mana çi ye? Ew jî bi mana pîs e. Mîtaf bi mana bîna pîs e bîna xweş e. Demekî mîtar mîna bîna xweş e mîtfal jî.